I travel to your village. Ndiya ke elalini yakho. Name of Jesus. Ngegama likaYesu. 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 Come out. Come out. Phuma. Loose her. Khulula. Loose her now. The name of Jesus. Ngegama likaYesu. Name of Jesus. Ngegama likaYesu. Come out. Phuma. Come out. Come out. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Ngegama likaYesu. Come out now. Phuma. Ndiyaphuma! Ndiyaphuma! Umenzani? What are you doing to her? Umenzani? What are you doing to her? Umenzani man? Mamakhe! Asoze aphumelele Eh? lo mntana! Asoze! Phange. Nisuka eKTC tata. nifunani kumamakhe? Do you want the mother? Soze benabantwana abafundileyo, soze bafunde! Soze benanto! Wena bakho bafundile? Yours are educated. Bamka! Bamka! Bamka bayaphi? Bamka one by one! Bafa! Babulawa ngubani? Bafa! Zizinto zam. Babulawa ngubani? Zizinto zam. Utshe abakhe abantwana. You have killed your own. Kwenzekani kubantwana bakamkhulu wakho? What Baphi? happens to your aunt? Omdala wavele waduka nje. Ya. Oyintombazana wasweleka nomnye ongumfana. Ya. Ukhona oyi-one oshiyekileyo. Omnye wasweleka nomfana. The two died. Uphi umamakho? Where's Mama the usemsebenzini tata. Tshela umamakhe eze ecaweni. Uyeza tata xa Uyangizwa? ewe tata. Name of Jesus. Ngegama Come out. likaYesu. Phuma. Come out Phuma. in Jesus name. Ngegama likaYesu. Myekeleni. Leave her. Uye esikolweni nomntana ufundile. Phele ku-grade 12 but zange Phela ampase. grade 12. Ewe Oh, tata. she only have grade 12. Lift up your hands and say in the name of Jesus, Phakamisa izandla uthi ngegama the likaYesu. Son of the living God. Uthi nyana kaThixo ophilayo. Say anyone Yithi nabani na fighting me. ondilwayo. Say, oh God, Oh Nkosi, fight those yilwa nabo who are fighting me.